Bual peng ah khua pei dah kan um? Okay. Pathian nih caanṭha an kan on i a luan ciami kum khat dengmang lio ah kaa ruah lo tukmi le ka theih bal lomi min pakhat in email rak lut. Salai Bawi Lian Mang ti bak an van ka thok. Nangmah cu Global Bual Mino nih conference kan tuah dingmi ah kan in sawm a ti ka khuaruah har ngai. I ka lungchung ten mah ca ka hmuh le cangka tein hi bantukin kan fale kan naule nih khua an ruah si ahcun zeitluk kai manh lo zong si ah caan ka pek hrimhrim lai ti kha ka rak i riah chih. Atu lio cu salak le rallak lio a si caah aho paoh manh lo ngai in cawlcangh lio a si tikah caan hi ka pe kho te hnga maw ti kha ka ruat ngaingai. Asinain Pathian nih ka lungchung i ka saduhthah a tlinter i tuzan caan ah global bual mino a voi thum tonnak ah siaherhnak in nan ka sawmmi kha keimah zong nih kaa tel hrimhrim lai ka timi a tlamtlinter caah kaa lawm taktak. Zei bia dah ka chim te lai timi hi ruahcia mi zong ka nei lo. Kan fale, kan naule an cawlcangh an hoiher hmuh le an sin i tlonlen ve le va ṭhut va dir ve hi thluachuah ngan tuk a si ko ti kha ka ruahmi si. Tukum chungah mino tonnak ah atu hi a voi thumnak ka kal si. North America Chin Youth Organization sinah voikhat caan ka hmang. Denmark ah Empowering the Chin Youth timi ah Denmark le Norway le Sweden le Europe ram mino pawl tonnak ah caan ka hmang. Atu Malaysia ram ah Global Bual mino hna nih tonnak nan tuahmi ah ka rak ra. A sunglawi taktak. Tuchun certual ah kan rak rat tikah kan fale, kan naule, kan tlangval ṭhaṭha, kan nungak ṭhaṭha kha vialte kan hmuh hna tikah ka khuaruah a har. Thluachuah ka rel. Tuzan caan ah hika hall nganpi khat takin bual mino hna le nulepa hna an rak chuah tikah zeitluk Pathian sinah i lawmh awk dah a si. Cun kan fale nih caan an tlaih ning, hla an sakmi, music an tummi ka zoh tikah thluachuah rel loin um awk ṭha lo. Tlawmpal te thluachuah van rel ta u sih law. Bualpeng hi Pathian nih thlaw a kan chuah a kan zaangfah caah kan pale chan in Chin miphun dihlak huap in siseh, ram pumpi level tiangin biaknak lei ah siseh, politics ah siseh, a cawlcang khomi, min a neimi, hmai a suangmi, thlaw a kan chuahmi kan si. Cu kan pale hna nih cun tuchun caan ah hin rak kan hmu ve hna selaw zeitluk in dah an i lawmh hnga. Thluachuah fak pin an rel ve ṭheo lai. Biaknak lei ah Kawlram ah a sang bik institution kan neihmi cu BIT ti rak si. Burma Institute of Theology ti rak si. Mah cu zong ah cun kanmah bual chungin professor level in a rak ṭuan hmasami kanmah Chinmi chung cun bual kan si. Biaknak lei ṭhiamṭhiam in Chin State ah a ngan bikmi institution ah a rak hruaitu zong kanmah bual chung ṭhiamṭhiam in an rak si. Uanthlarnak ah kan chimmi si loin Pathian thluachuah zeitluk in dah a ngan ti kha kan rel bia a si. Chanthar tuanbia ramdang ah sianginn kainak cacawnnak kherhlainak kongah bual kan pale kha a rak hman hmasa hna i nitlak lei ram ah siseh nichuah lei ram ah siseh fimthiamnak a kawl hmasami lam a sial hmasami zong kan pale bual kan pale ṭhiamṭhiam an si. A caancaan ah ka ruat tawn. Kan pale pawl, kan ule pawl nih an rak phakmi kanmah chan in siseh, kan nau le deuh chan in siseh, kan fale chan in siseh, kan pehzulh kho sual lai lo ti kha ka rak phang tawn. Zeicahtiah an rak phakmi hi kanmah khap tawk cun a rak sang tuk. An rak pahmi lam hi a rak har tuk natein anmah ca lawng si loin bual ca lawng zong si loin Chin miphun dihlak caah Kawlram level hmanh in rian a rak ṭuanmi, khua a rak ruatmi, an nehna ngai theimi an si. Nihin ni ah kan fale kan naule nan cawlcangh ning kan hmuh tik hna ah, nan huaher kan hmuh tik hna ah ka thin rak phanmi vialte kha a tlau dih. Kan pale pawl zong nih an umnak hmun in an phaknak hmun in an kan hmuh tikah an i lawm ve theo lai dah. Politics lei zongah ram pumpi huap in Chinmi nih kan phak khawhmi a sang bik tiang in a phanmi tiang zong bualfa chungin thluachuah an kan pek. Politics in i tel ruangah atu lio ah hren le tlaih a tongmi harnak fak ngai a tongmi hna zong an ca thla kan cam. Upat lei ah dam lo deuh in le derthawm deuh in ummi hna kan pale caah thla kan cam. A kan liamtak cangmi hna kan nu kan pa hna an rak i lungsi ngai ve theo lai dah. Cucu thluachuah kan relmi si. I thluachuah relnak kan i lawmhnak Pathian tu nih kan theihpiak selaw kan angki kan i hrukmi ah together in bual ti si aa dawh tukmi catlang tar si. Atu lio ah Chin miphun dihlak nih kan herh bikmi cu lungrualnak le i pumkhatnak si. Pengkip tlangkip nih kan herh bikmi cu lungrualnak le i pumkhatnak a si. Bual mino hna zong nih, bual mipi vialte hna zong nih kan herh bikmi cu lungrualnak, i pumkhatnak, i dawtnak le i zawnruahnak a si. A tlang nan tarmi le nan thimmi nan thiam taktak. Atu lio ah kan ram ah fak ngai in dohthlennak kan tuah cuahmah lio si. Ahohmanh a um sawsawhmi kan um lo. Kan phaknak hmun kip in kan ti khawh tawk cio in kan i tel. Bualram zong ah voi tampi ka kal i Bual CDF zong an um. An khem zong ah ka va kal, ka va ṭhu, ka va dir. An i pekchanhnak, an rianṭuannak upat ngai awk tlak taktak khi an si. Hika zong ah rak phanmi hna nih nan umnak cio in nan ruahnak, nan thlacamnak, nan chaw, nan va, nan fimthiamnak in aho paoh kan i dirpi lio, kan i dirkamh lio si. Cu bantuk lio caan ah lungrualnak, rualremnak, i zawnruahnak, i dawtnak kan herh taktak lio si. Miphun rualremnak, pengtlang rualremnak, khua le ram rualremnak kan timi hi kanmah pumpak cio in aa thawk a hau. Mah cucaah cun mino lei focus in pakhat bia tam tuk kan chim si ahcun i cin kan har lai caah tuzan caan ah bual mino hna sinah bia pakhat cah kan duh hna. A tang rihmi ni hnih ni thum chungah kan i kom rih hna lai i nikhat pakhat lengmang in bia kan cah hna lai. A hmasa bik tuzan ah bual mino hna sinah biacah kan duhmi hna cu nangmah le nangmah i dawh. Amah le amah amah aa daw lomi nih unau dawt awk zong an thei lo. Chungkhar dawt awk zong an thei lo. Khua le ram dawt awk zong an thei lo. Cucaah nangmah le nangmah i daw. Nangmah le nangmah i daw kan ti tikah nangmah zawn lawng naa ruat lai tinak si lo. Amah le amah aa dawmi nih cun a ngandamnak kong a ruat. Amah le mah aa dawmi nih cun a hmailei kong ṭha tein a ruat. Amah le mah aa dawmi nih cun aa hruk eih, aa fenh eih, zoh dawh in ka um maw timi ṭha tein a zoh. Amah le mah aa dawmi nih cun a biachim a holh rel ah limhang nei bia ka chim maw? Mi caah ṭhatnak bia ka chim maw? Mi caah dawtnak thinlung bia ka chim maw timi kha a ruat. Cucaah cun bual mino hna nih a hmasa bik ah nanmah le nanmah i daw. Nan ngandamnak caah i zuam u. Zudin, sa ei, kuak zuk, thinlung damlonak a chuahpi, pumsa damlonak a chuahpi. Cucaah cun nan ngandamnak ca dingah exercise tuah a hau, lente i celh a hau. Damnak ti tikah pumsa lawng si lo kan khuaruah ning, kan lungput, kan ziaza cu vialte cu kanmah le kanmah kan i check i kan zawn kan i ruah a biapi ngaingai. A pahnihnak ah kan i hruk, kan i fenh, kan eih, kan ṭhut, kan dir, ṭha tein kanmah le kanmah kan i dawt i zoh dawh tein le hmaihngal awk tein le mi hmai ah a anih khi cu dah anih a ṭhut a dir la anih a cawlcangh khi cu dah ti awk tein kan um kha a biapi tiah ka ruah. Cuti bantukin amah le mah aa dawmi, amah le mah aa zawnruatmi nih cun amah le mah kha ṭha tein aa rungveng kho, aa fimtawl kho. Nangmah le nangmah naa runven khawh, naa fimtawl khawh hnu lawngah na u na nau caah a ṭhahnem a santlaimi na si lai. Na u le na nau caah a santlaimi na si lawngah na sang ah, na khua ah, na peng ah, na tlang ah san a tlaimi, a ṭhahnemmi na si lai. Hika vanlawng aa cit balmi tam deuh cu nan si lai dah. Vanlawng kan i cit paoh ah an chim pengmi cu vanlawng pakhat khat a can sual si ahcun oxygen mask kha amah tein rak tla te lai i midang na, na bawmh hna hlan ah nangmah le nangmah i bunh hmasa. Nangmah le nangmah naa bunh hmasa i oxygen nangmah nih dawp awk tlamtling hnu lawng ah midang na bawmh khawh hna lai ti si. Cucu nifa kan nunnak ah example ṭha taktak si. Kanmah le kanmah aa zohkhenh khomi, aa fimtawl khomi kan si lai. Kan u kan nau, kan khua kan ram ca santlaimi kan si lai. Kan peng kan tlang ca santlaimi kan si lai. Chin miphun dihlak caah san a tlaimi kan si lai. Atu thil kan tuahmi hi a pengtlang hoih in midang nih an tuah le tuah lo cu ka thei lo natein keimah ka theih tawk ahcun bual mino hna nih international level in atu bantuk conference nan tuahmi hi a hmasa bik ka theihmi si. Mino hruaitu hna nan khuaruah ning nan thil tuahmi upat awk tlak taktak a si. Cun hi thilri cang kho dingin a kenkip lo in neihchiah chawva in thlacamnak in thazaang in i pekchanhnak in aa telmi vialte cungah Pathian nih thluachuah ko hna seh. Hi bantuk thil ṭha kan tuahmi hi pengdang tlangdang nih an kan hmuh ve i cawn awk tlak an si ti ruah si ahcun rak kan cawng ve hna seh. Tuah ve cio hna seh. Thil ṭha cu i cawn cio ding, lam i hmuhsak cio ding, khakha minung a civilized mi hna i kan phung a si. Civilized society nih thil ṭha cawn kha zeitik hmanh ah an i nautat bal lo. Thil ṭha kan tuahmi nih mi caah ṭhathnemnak, khuaruah khawhnak lam hmuhsaktu a si si ahcun cucu hika in nan re theihmi vialte le nan thabatmi vialte le nan dih le nan heumi vialte hi a phu tuk. Zeicah minung cu kanmah ca lawng ah a nungmi kan si lo. Together we are better. Together we are stronger. Kan i fonh tikah, kan ṭuanṭi tikah, khua kan ruahṭi tikah kan ṭhawng deuh. Kan rianṭuanmi hma kal deuh. Atu bantukin Bualpeng chungah khua khuariat kan um i atu bantukin zohdawh ngaiin nu le pa vialte ramkip hmunkip in North America in Europe in Asia in hmunkip in ti bantuk kan i tonmi hi kan nih hna atu kan mino hna nan mah ṭhi kan rak si lio ahcun kan zan mang hmanh kan rak manh ngam lomi si. A ruah hmanh kan rak ruah ngam lomi kan rak ruah khawh lomi si. Zeicahtiah kan caah vawlei kha a rak kau tuk. Kan caah van hi a rak sang tuk. Asinain nannih caah cun atu ah chan sining zong nih van phak caah vawleicung level in fimthiamnak neimi hruaitu mino tampi nan um. Vawlei level in khua a ruat khomi tampi nan um. Mirang hna hmaiah, minak hna hmaiah, Tuluk hna hmaiah, Kala hna hmaiah, vawleicung mizei hna hmai hmanh ah hmaihngalpi awk tlak, uanthlar awk tlak kan fale mino nan si. Nu le pa hna nih kan in zohthla hna bantukin nanmah zong nih teimak chinchin le i zuam chinchin le ka khua ka ram ka peng ca lawng ah ka ṭuan lai ti si loin Chin miphun dihlak ca zeidah ka tuah khawh lai? Ram pumpi ca zeidah ka tuah khawh lai? Vawleicung dihlak ca te zeidah contribute ka tuah khawh ve lai? Ti tiangin khua a ruat khomi nan si. Nanmah nih lam nan sial hi a si si ahcun a ra dingmi next generation, next generation caah zohchunh awk tlak nan si lai tiah nanmah kha lamhruaitu arfi bantuk ramtang i kan kal i kalnak lam kan theih lo tikah arfi kan zoh in aw hika cu cuka lei si lai ti bantukin hmailei hmailei ah nan nau le nan fale chin nih nan tuahmi thil hi an khuaruahnak ah thil an tuaktannak ah a muih lio i arfi bantuk nan si te lai. Cucaah cun a tang rihmi caan zongah nuam tein caan kan hmang ti hna lai. Nanmah khua lawng ṭhu hlah u. Aa thei ciami lawng bia i ruah hlah u. Aa thei bal lomi zong kha i kom u. Khuakhat le khuakhat kha networking ser u. I daw u. Minung cu hi bantuk kan i ton lawngah i hmuh lo ahcun i siaherh khawh si lo. I theih lo ahcun i zawnruah khawh si lo. Hi bantuk caan hi pakhat le pakhat kan i hmuhnak, kan i theihnak, kan i dawtnak, kan zawn kan i ruahnak ca dingah platform nganpi si. Hi bantuk stage nan ser caah talent a neimi hna an pahrang a chuahnak hmun zong si. Hlasak thiammi hna an hlasak thiamnak breeding ground an i sersiamnak hmun si lai. Pumpulul chuih thiammi hna an thiamnak a chuahnak hmun nan i sersiamnak hmun si lai. Lentecelh thiammi hna caah. Pakhat le pakhat inspire nan i tuahnak hmun a si lai. Cucaah cun tuzan caan ah kan pale chan in nihin ni tiangah bualmi hna Pathian nih thlaw an kan chuah ning le lam an kan hruai ning a thar in kan rel ṭhan. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. A tang rihmi caan chungah nuam tein caan kan hmang ṭi hna lai. Bia kan i ruah hna lai. Lungnuam tein caan kan hmang hna lai. Ka lawm tuk.